بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jika engkau bertanya, manakah yang lebih utama, orang yang bersyukur ataukah orang yang bersabar? Mana yang lebih baik di sisi Allah, maksudnya, mana yang lebih mulia di sisi Allah, orang yang bersyukur ataukah orang yang bersabar? Ketahuilah bahwa ada yang mengatakan, artinya ada pendapat dari sebagian para ulama, orang yang bersyukur itu lebih utama. Orang yang bersyukur itu lebih mulia dibandingkan dengan orang yang bersabar. Dengan dalil firman Allah Ta'ala, "وقليل من عبادي الشكور", artinya sedikit sekali dari para hambaku yang menjadi orang-orang yang ahli bersyukur. Dalam ayat ini, Allah menempatkan orang-orang yang bersyukur sebagai orang-orang pilihan Allah yang paling khusus, istimewa artinya. Allah Ta'ala berfirman dalam memuji Nabi Nuh alaihi salam, "إنه كان عبدا شكورا." Artinya, sungguh Nabi Nuh adalah hamba yang banyak bersyukur. Dan mengenai Nabi Ibrahim, Allah Ta'ala berfirman, "شاكرا لأنعمه", artinya Ibrahim adalah orang yang bersyukur atas nikmat-nikmat Allah. Sebab syukur itu kedudukannya pada nikmat dan kesejahteraan dari Allah. Karena itu, ada yang berkata, "Seandainya aku diberi nikmat, lalu aku dikaruniai bisa bersyukur, maka aku lebih senang daripada jika aku dicuba, lalu aku dapat bersabar." Nah, jadi sebagian ulama itu ada yang mengatakan bahwa bersyukur itu lebih baik daripada bersabar. Kedudukan syukur lebih tinggi daripada kedudukan sabar. Orang yang dapat nikmat lalu disyukurinya, itu lebih mulia daripada orang yang dapat bala namun dia sabar. Ini pendapat sebahagian ulama. Ada pula yang berkata, nah, sekelompok ulama pulang mengatakan, orang yang bersabar itu lebih utama daripada orang yang bersyukur. Ini lalawanannya. Karena orang yang bersabar itu lebih besar kepayahannya, jadi lebih besar pula pahalanya dan lebih tinggi derajatnya. Itu alasan mereka yang mengatakan bahwa orang yang sabar lebih mulia dari orang yang syukur. Allah Ta'ala berfirman, "Inna wajadnahu sabira, ni'mal abdu." Artinya, kami menemukan Ayub sebagai orang yang penyabar. Allah memberikan cobaan kepada Ayub, habisnya harta, meninggalnya anak-anak yang disayangi, penyakit yang banyak di dalam tubuhnya. Ayub sabar. Nah, sebaik-baik hamba adalah Ayub. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Artinya, sesungguhnya orang-orang yang bersabar dipenuhi ganjaran mereka tanpa hisab perhitungan. Nah, berapa orang sabar itu dapat pahala, kada kawa menghitung. Kalau syukur tuh ada hitungannya, bisa 10, 100, sampai 700, sampai berapa. Kalau sabar, kada ada hitungan. Wallahu yuhibbus sabirin, artinya Allah mencintai orang-orang yang bersabar. Ini dalil golongan yang mengatakan bahwa syukur itu lebih utama daripada sabar. Orang yang bersyukur lebih mulia daripada orang yang bersabar lebih mulia dibanding orang yang bersyukur. Dalilnya ini tadi. Nah, menurut pendapatku, ujar Imam Ghazali, mimbah sidin mengisahakan pendapat beberapa orang ulama, pendapat sidin saurang pulang. Sebenarnya orang yang bersyukur itu pasti juga orang yang sabar. Sebaliknya, orang yang sabar tentu menjadi orang yang bersyukur. Jadi syukur sabar itu bagi Imam Ghazali kada kawa dibanding mana baiknya. Orang nang bersyukur lawan orang bersabar kada kawa dibanding mana mulianya. Karena sabar syukur itu kada kawa dipisah. Orang yang sabar mesti bersyukur. Orang yang bersyukur mesti bersabar. Jadi kadada istilah mana tingginya derajat syukur sabar, itu kadada. Ini pendapat Imam Ghazali. Orang yang diberi Tuhan sihat, syukur. Tapi inya mesti sabar. Jangan sampai sihatnya itu digunakannya kepada maksiat. Orang yang dapat bala, kemudian dia sabar, nya mesti bersyukur, kawa sabar. Mesti bersyukur, kawa sabar. Karena sabar itu adalah anugerah Allah. Sabar itu adalah pemberian Allah. Dapat musibah, dapat macam-macam bala, bencana, inya sabar. Nah, mesti bersyukur lawan Tuhan, kawa bersabar. Jadi kada kawa dipisah antara sabar syukur itu, kada kawa dibanding. Karena orang yang bersyukur di alam yang penuh ujian ini, orang yang bersyukur di alam dunia ini tidak sepi dari ujian yang memerlukan kesabaran dan tidak boleh mengeluh. Dapat duit belimpah ruah, malam, siang, bisukan, kamu duit datangan, syukur lawan Tuhan. Tapi inya mesti sabar menggunakan duit ini, jangan sampai digunakan kepada hal-hal yang dilarang oleh Allah. Mesti sabar inya. Sebab syukur adalah mengagungkan zat pemberi nikmat. Syukur adalah mengagungkan zat pemberi nikmat, ta'zimul mun'im. Syukur itu mengagungkan pemberi nikmat, Allah Ta'ala, dengan batas yang dapat mencegah perbuatan maksiat. Kalau kita gunakan duit untuk maksiat, berarti kita kada syukur ngarannya. Karena syukur itu mengagungkan Tuhan. Bila mengagungkan Tuhan itu kada mau maksiat. Sedangkan mengeluh termasuk maksiat. Orang yang sabar tidak sunyi dari nikmat, seperti yang telah kuterangkan di atas, bahwa kesengsaraan itu sebetulnya adalah nikmat menurut arti yang sesudah kupaparkan di muka. Jadi sesungguhnya orang yang bersabar itu juga bersyukur kepada Allah. Jika memang ia benar-benar mau bersabar menghadapi kesengsaraan tersebut. Karena orang yang sabar itu menahan nafsunya dari mengeluh demi mengagungkan Allah dan menahan nafsu. Inilah hakikat daripada syukur. Sebab menahan nafsu itu mengagungkan Allah yang bisa mencegah dari perbuatan maksiat, yakni mengeluh tadi contohnya. Di samping itu, orang yang bersyukur mencegah dari mengingkari nikmat, lalu bersabar dari maksiat, dan memaksa nafsunya supaya bersyukur dan bersabar melakukan taat. Karena itu, orang yang bersyukur juga menjadi orang yang bersabar dengan sebenarnya. Sedangkan orang yang bersabar itu mengagungkan Allah Ta'ala hingga takzimnya mencegah dirinya dari mengeluh terhadap apa yang menimpa dirinya, dan takzimnya itu juga mendorongnya untuk bersabar. Maka namanya juga bersyukur kepada Allah, sehingga ia menjadi orang yang bersyukur dengan sebenarnya. Orang yang diberi Tuhan taat, orang yang diberi Tuhan taat sembahyang, contohnya. Orang yang diberi Tuhan taufik hidayah sehingga dia sembahyang. Nah, sembahyang itu perlu syukur dan sabar. Syukur napa? Syukur kita dipilih Tuhan jadi orang sembahyang. Sabarnya napa? Sabar melakukan hal-hal yang bisa membatalkan sembahyang. Sabar menahan diri daripada melakukan hal-hal yang mengurangi pahala sembahyang. Sabar menahan diri daripada melakukan hal-hal yang bisa menghapuskan pahala sembahyang. Nah, jadi sembahyang itu adalah taat, perlu syukur dan sabar. Diberi Tuhan maksiat. Nah, maksiat itu pun perlu sabar dan syukur. Orang umpamanya maksiat minum arak, sabutul habis minum arak. Di situ dia mesti sabar. Sabar apa? Sabar untuk memaksa dirinya segera tubat. Memaksa diri pun mesti sabar. Memaksa diri supaya tubat. Dan di situ ada jua syukur. Syukurnya apa? Inya hanya sabutul minum arak. Jaka dua tiga butul, banyak lagi dosanya. Nah, semacam musibah sama aja. Musibah kehilangan duit. Syukur banyak nang tatinggal. Itu kalau sabar kehilangan nang ada. Nah, nikmat Sama haja jua, syukurnya perlu, sabarnya pun perlu. Jadi kada kawa dipisah sabar lawan syukur tu nya bakawan itu. Dan menahan nafsu dari mengingkari nikmat beserta kehendak nafsu untuk mengingkari nikmat adalah kepayahan yang menuntut kesabaran orang yang bersyukur. Ditolongnya orang yang bersabar dan terpeliharanya dari pengingkaran adalah nikmat yang disyukuri oleh orang yang bersabar. Jadi, ujar Imam Ghazali, salah satu di antara keduanya, sabar dan syukur, tidak bisa lepas dari lainnya itu. Itu bakawan inya. Bila urang syukur haja kada kawa, kadada sabarnya. Urang nang sabar pun musti ada syukurnya. Dan penglihatan hati yang mendorong kepada sabar dan syukur adalah satu, yaitu kewaspadaan melakukan istiqamah menurut pendapat sebagian ulama kita. Jadi kalau kita handak istiqamah, itu diperlukan keduanya, syukur dan sabar tadi. Dari segi-segi inilah Imam Ghazali berpendapat, sabar dan syukur itu salah satunya tidak bisa lepas dari yang lain. Ini pendapat yang mu'tamad. Ada pendapat yang mengatakan bahwa syukur lebih baik dari sabar. Ada mengatakan sabar lebih baik dari syukur. Nah, pendapat lagi yang mengatakan sabar syukur itu satu, kada kawa dipisah. Nah, pendapat nang ketiga ini yang paling baik. Sabar syukur kada kawa dipisah satu dengan yang lainnya. Camkanlah keterangan ini baik-baik, semoga mendapatkan pertolongan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rabbal Alamin. Pasal berhubungan dengan keterangan di atas, maka hendaknya engkau memeras kekuatan dalam menempuh akabah yang ringan, tetapi besar faidahnya. Lagi pula agung pokoknya dan besar derajatnya. Dan renungkanlah dua pokok berikut. Pokok pertama, nikmat hanya diberikan kepada orang yang mengetahui kedudukan nikmat. Nikmat hanya diberikan kepada orang yang mengetahui kedudukan nikmat. Yang bisa mengetahui kedudukan nikmat hanyalah orang yang bersyukur. Makanya jar Tuhan, "Wala in syakartum, la in syakartum, la in syakartum la azidannakum." Kalau kalian tuh bersyukur, aku tambah nikmat itu. Karena Allah kada akan memberi nikmat kecuali kepada orang yang mengetahui kedudukan nikmat itu. Dalil dari apa yang kukatakan ini adalah firman Allah pada menceritakan orang-orang kafir dan menolak mereka. "Ahaula'i mannallahu alaihim min bainina." Artinya, apakah orang-orang fakir itu diberi nikmat oleh Allah dari antara kami? Itu perkataan orang kafir Mekah. Orang kafir Makkah itu di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang sugih-sugih, orang nang bapangkat-pangkat, orang nang katurunan mulia, itu kafir. Sedangkan nang Islam waktu itu orang-orang miskin, budak-budak, pembantu-pembantu, buruh-buruh, itu nang Islam. Jadi ujar orang kafir Makkah, andai kata Islam itu baik, andai kata Islam itu benar, Kami dahulu nang diberi Tuhan, nang sugih-sugih nih, nang bapangkat-pangkat, kada mau buhan nang pakir-pakir miskin nitu. Jakanya Islam tu bujur, kami dahulu nang diberi Islam. Kada mau pang bubuhan nang buruh, bubuhan nang budak, urang miskin nitu. Nah, ahaula'i mannallahu alaihim min bainina. Kada mau dapat Islam nitu urang nang hina, urang nang pakir, miskin. Amun Islam tu bujur, kami badahulu aturannya, ujar bubuhan Abu Lahab, Abu Jahal nang sugih-sugih itu. Allah menjawab, "Alaisallahu bi'a'lama bisyakirin." Artinya, tidakkah Allah mengetahui orang-orang yang bersyukur? Orang-orang kafir yang buduh-buduh menyangka bahwa nikmat yang agung seperti nikmat Islam itu nikmat yang agung, nikmat iman nikmat yang agung, dan anugerah yang mulia itu hanya diberikan kepada orang-orang yang banyak hartanya, kepada orang yang mulia asal keturunannya dan nasabnya. Itu orang kafir menyangka kaya itu. Mereka berkata, "Apa perlunya orang-orang fakir itu diberi nikmat yang besar ini menurut pendapat kalian?" Kalau Islam itu ujarnya nikmat yang agung, kalau Islam itu nikmat yang mulia, apa untungnya orang-orang fakir itu diberi? Mestinya kami dahulu yang diberi Allah. Nah, sekarang Allah kada memberi kami Islam, berarti Islam itu kada bujur. Nah, itu logikanya. Jaka Islam tu baik, Islam tu bujur, kami nang dahulu diberi Tuhan karena kami sugih, kami punya kakayaan, punya jabatan, punya keturunan. Dengan nada sombong dan menghina, mereka orang kafir berkata, "Apakah orang-orang fakir itu diberi anugerah oleh Allah dari antara kami?" Lalu dengan tegas Allah menjawab, "Tidakkah Allah mengetahui orang-orang yang bersyukur?" Allah mengetahui orang fakir ini kalau diberi Allah Islam, diberi Allah nikmat iman, inya kawa mensyukuri. Sedangkan orang-orang nang sugih-sugih macam Abu Jahal itu, kalau diberi Allah nikmat Islam, inya kada kawa mensyukuri. Lalu kada diberi Allah. Uraian ayat tersebut, perinciannya, majikan yang mulia itu memberikan nikmatnya hanya kepada orang yang mengetahui ukuran nikmat. Tuan, atasan, itu sidin memberi nikmat kepada orang nang mengerti lawan nikmat itu. Sedangkan nikmat nang paling agung, nikmat nang paling besar tu nikmat iman. Itu nikmat nang paling agung dari segala nikmat Allah. Nah, Allah kada memberikan nikmat iman ini kecuali kepada orang nang mengerti, kepada orang nang menghargai nikmat iman itu. Dan yang bisa mengetahui ukuran nikmat tentulah orang yang menghadapi nikmat dengan seluruh diri dan hatinya, sehingga ia memilih nikmat mengalahkan lainnya, dan tidak peduli apa yang dipikul berupa beban ongkos untuk menghasilkan nikmat itu. Lalu tiada henti-hentinya berdiri di depan pintu rahmat Allah untuk menghaturkan syukur atas nikmat itu. Ini orang badua baading. Nang saikung ini sama-sama mangaji kedua-duanya, sama nuntut ilmu kedua. Nang ading pintar, diberi Tuhan ilmu banyak, nang kaka kada. Kanapa? Tuhan tahu, nang ading ni mun diberi nikmat ilmu, inya kawa menjaga nikmat ilmu itu, inya mengerti nikmat ilmu itu. Nang kaka ni kalau diberi nikmat ilmu, inya kada paham, inya kada bisa menghargai betapa mahalnya nikmat ilmu itu. Dan ilmuku yang terdahulu, ujar Allah, orang-orang yang lemah itu mengetahui ukuran nikmat Islam ini dan bekal bersyukur atas nikmat tersebut. Jadi orang-orang yang lemah itu lebih utama menerima nikmat ini daripada kalian. Orang-orang miskin, kaya Bilal, kaya sahabat-sahabat Nabi nang miskin, itu Allah mengetahui kalau diberi Tuhan nikmat Islam ini mensyukuri. Hai orang-orang kafir Mekah, kekayaan kalian, banyaknya harta dan kedudukan kalian, keluarga kalian, nasab dan pangkat kalian, semua tidak diperhitungkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah memberikan nikmat iman itu kada menimbang kekayaannya, kehormatan keturunannya, tapi yang dipertimbangkan Allah, orang ini bila kawa mensyukuri nikmat iman, diberi Tuhan iman. Kalian hanya menghitung-hitung nikmat dunia, harta dunia, asal keturunan dan keluhuran nasab, dan sama sekali tidak memperhitungkan agama, ilmu, laku benar dan hak. Kalian hanya mengagungkan dan membanggakan urusan duniawi semata. Nah, oleh karena itu Allah kada memberi nikmat iman. Inya mun diberi nikmat iman, dirimihkannya. Tetapi cubalah lihat, kalian tidak mau menerima agama Islam ini, ilmu dan kebenaran ini. Jika tidak ada orang yang datang kepada kalian membawa pemberian, sebab kalian meremehkan agama dan ilmu, serta tidak memperhatikan bahwa orang-orang yang lemah, yang fakir miskin di zaman Rasul itu rela mati menyerahkan nyawa mereka, tidak memperdulikan apa yang hilang dan tidak memperdulikan apa yang memusuhi mereka sehubungan dengan agama, ilmu, dan kebenaran. Allah mengetahui itu. Bubuhan sahabat-sahabat nang miskin ini kalau diberi Tuhan iman, inya mati-matian mempertahankan iman itu. Nah, orang-orang nang kaya itu kalau diberi iman, inya kada menghargai. Oleh karena itu Allah kada memberi mereka iman kepada orang-orang yang punya keturunan, kedudukan di zaman Nabi itu. Hendaklah kalian ketahui bahwa mereka adalah orang-orang yang mengetahui ukuran nikmat Islam. Pengagungan nikmat ini sudah tertancap dalam hati mereka, dan semua yang hilang selain nikmat Islam mereka anggap remeh. Mereka senang memikul beban kepayahan, lalu menghabiskan umur mereka demi mensyukuri nikmat Islam ini. Nah, karena itu orang-orang lemah tersebut mempunyai hak menerima anugerah mulia dan nikmat yang agung ini. Itu jawaban Tuhan kepada orang-orang kafir Makkah itu. Jadi jawaban mereka apa, anggapan orang kafir Makkah bahwa amun Islam tu baik, mun Islam tu bujur, tentu kami dahulu nang diberi Tuhan. Kami orang sugih, kami keturunan mulia. Kada mau buhan nang fakir miskin tu dahulu diberi, amun Islam tu baik. Nah, sekarang kami kada diberi Islam, berarti Islam tu kada baik. Nah, itu logika ampun bubuhannya. Ujar Tuhan, kada demikian. Allah memberikan Islam itu kepada orang yang diketahui Allah, orang itu bakal mensyukuri Islam. Orang yang mensyukuri Islam itu adalah orang-orang yang menganggap remeh nikmat lainnya. Orang-orang yang rela kehilangan nikmat lain asal adanya Islam itu. Nah, itu yang dikehendaki Allah, yang diberikan Allah nikmat Islam itu. Dan ilmuku yang dahulu, ujar Tuhan, dan mereka aku berikan kekhususan nikmat Islam ini, bukannya kalian itu. Itulah sebabnya, jar Tuhan, aku beri nikmat Islam ini kepada orang-orang yang hina, orang-orang yang fakir, orang-orang miskin, bukan kepada kalian yang kaya, yang punya jabatan, punya keturunan. Begitu pula setiap kelompok manusia yang diberi keistimewaan oleh Allah untuk menerima suatu nikmat di antara nikmat-nikmat agama berupa ilmu atau amal. Sebenarnya mereka adalah orang-orang yang paling mengetahui ukuran nikmat, paling mengagungkan nikmat, dan paling bersungguh-sungguh dalam menghasilkan nikmat, paling besar dalam memuliakan nikmat, dan paling lurus mensyukuri nikmat. Ada nang saikung manusia diberi Tuhan taufik hidayah yang lebih besar, sehingga inya rajin beribadah. Ada nang saikung kada diberi Tuhan itu taufik hidayah, sehingga inya kada kawa beribadah. Kanapa Tuhan memberi kaitu? Saikung beri, saikung kada. Nah, Tuhan tu mengetahui nang diberi Tuhan taufik hidayah ni dianggap Tuhan bisa mensyukuri nikmat itu. Buktinya dia rajin mencari nikmat itu. Buktinya dia habis-habisan memperjuangkan nikmat taufik hidayah itu. Mereka rela kehilangan apapun asal kada kehilangan ibadah mereka. Nah, itu sebabnya mereka diberi Allah taufik dan hidayah. Ada nang saikung ni inya kada tapi handak lawan taufik dan hidayah itu. Lalu kada diberi Tuhan nikmat yang agung itu. Pokoknya Allah memberikan nikmat agama kepada orang yang diketahui Allah bisa mensyukurinya. Lain lawan nikmat dunia. Nah, kalau nikmat dunia Allah mahambur siapa kada dapat. Nikmat kekayaan itu Allah kada memperdulikan, baik nang syukur, baik nang kufur, semuaan dapat. Kalau nikmat agama, Tuhan kada sembarangan memberi, kecuali kepada orang nang dianggap Tuhan bisa mensyukuri nikmat agama itu. Sedangkan orang-orang yang terhalang dari nikmat agama adalah lantaran kekurangan mereka dalam memperhatikan dan mengagungkan hak nikmat agama di samping takdir dari Allah. Jadi artinya orang-orang nang kada beilmu, orang-orang nang kada baibadah, memang mereka dasarnya sudah kada mementingkan itu. Orang-orang nang kada baibadah tu memang hatinya sudah kada menganggap penting ibadah. Jaka hatinya menganggap penting ibadah, diberi Tuhan ibadah. Orang-orang nang kada memperinting ilmu, diberi Tuhan ilmu. Nah, bila hati kita ini merimihkan ilmu, merimihkan ibadah, Allah tahu. Jadi Tuhannya mun diberi ilmu, diberi ibadahnya dirimihkannya jua, nah kada diberi Allah. Nah, jadi kalau kita handak dapat ibadah nang banyak dari Allah, handak dapat ilmu nang banyak dari Allah, pentingkan keduanya di dalam hati kita nih. Pentingkan ilmu itu penting, Pentingkan ibadah itu. Allah akan menyusul dengan memberikan taufik hidayah, memberikan nikmat-nikmat agama kepada kita. Nah, jadi selama kita dalam hati ini kada mengagungkan ibadah, kada mengagungkan ilmu, Allah kada memberi. Tanda mengagungkan itu napa? Mencari. Nah, inya ka situ kamari mencari supaya kawa beribadah. Inya ka situ kamari mencari supaya dapat ilmu. Nah, Tuhan tahu, oh, ini orang ya Tuhan sungguh-sungguh, diberi Tuhan inya ibadah, diberi Tuhan dia ilmu. Jadi kada kawa guring dapat ilmu, kada kawa santai dapat ibadah, kada kawa. Tuhan tahu, oh, ini hatinya nang kaini, orang ini pikirannya, oh, nya urusan kadada ibadah. Allah kada memberi itu. Nah, lain kalau orang baharta, orang harta guring haja, bacari kada timbul sugih banyak nih tuh. Nya bacari kada, apa kada, gawiannya maksiat, timbul harta, muka belakang, atas bawah, turunan lawan inya, itu banyak terjadi. Nah, karena Allah menganggap harta itu bukan satu nikmat yang agung. Harta itu nikmat yang diberikan Allah kepada kekasihnya, kepada musuhnya, kepada hiwan, kepada segala macam. Kalau handak nikmat agama, handak nikmat ibadah, itu mesti dari hati kita dahulu. Agungkan nikmat itu, niscaya Allah akan memberi. Mun kita ni beisi anak buah, anak buah ni pambarang, inya kada menghargai lawan kendaraan, inya pambarang lawan kendaraan. Mula kita maunjuk kendaraan dua, inya kada wani maunjuk kita. Orang ini besapida kada bisa, nah sapida pakai kada mau. Tapi kalau orang ini sudah ahli inya besapida, pintar merawat sapida, diberi tuan sapida. Nah, jar pimpinannya, pakai sapida ini. Sidin tahu ini orang syukur dengan sapida ini, bisa memperhatikan sapida itu, kendaraan itu. Nah, sama nikmat agama pun demikian. Bila mana kita mengagungkan nikmat agama, kita bersungguh-sungguh memperhatikan nikmat agama, Allah akan memberikan nikmat itu kepada kita. Sedangkan orang-orang yang terhalang dari nikmat agama adalah lantaran kurangnya mereka dalam memperhatikan dan mengagungkan hak nikmat agama, di samping takdir dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hingga situ andai kata. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ما أخطأنا وما تعمدنا وما أسررنا وما أعلنا وأسرفنا وما أنت أعلم به منا، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وسلم. الحمد لله رب العالمين.